Kaijakmani ulni simino rang sanmanino twiwi umor 14 bisini khoroksa nukhungni hamjwkno sogwi butharnani naikha Bukrabarini borokrok. O patimungno twiwi a nukhungni hamjwkni bupha saklaikha. Laithangnai talchar swkang Udaipurni Rajnagar Botila amchaini Faruk Miya bai kaijakmani umor 14 bisini Champa Begum. Kalibari phuru a Bukrabarini bwkhaktwi mungsabo rangrok sanliya. Phiyaba Kalibarini talnwi taltham laikheno rang tubunani bagwi satokmung khwlaikha eba satokmung khwlainani chengkha Bukrabarini borokrok. Satokmung khwlaimani ulo a nukhungni hamjwk buphani nokni simi rangrokbo tubuwi rwphaikha. Tabuk rang sanphano rang rwui manliyani bagwi char salni horo nukhungni hamjwkni Bukrabarini borokrok horbar sogwi rwkha. Abo hai patimung nugwi amchaini gana gini lukurok dakti kheno nukhungni hamjwkno Gumoti Hangkhor sakham nogo twlangwi thangkha tei nukhungni hamjwkni nokni borokrokno koktwma rohorkha. O patimungni koktwma sai manwi nukhungni hamjwkni nokni borokrok phaiwi sokphaikha sakham nogo. আমি এই ফোন করছি, ফোন ধরে না। আমার ইনফর্মও করছে না তারা। গ্রামের বাড়িতে কেউ তো আমরা কাছে ফোন করছে না। আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? পাশের বাড়ির মানুষ আমরা ফোন করছে, আমার ভাগিনা। কয় এরকম এরকম তারা দিয়ে তো ফোন করছে, এবং আমার কাছে খবরটা লিয়ে, আমি তো আর সঠিক কইতাম পারি না, খবরটা লিয়ে আমি আচ্ছা বলতে পারি। আপনার মেয়ের নাম? আমরা কবে বিয়া দিছেন? বিয়া দিছি প্রায় 7 মাস হয়ে গেল, 7 মাস। জামাইর নাম কি? জামাইর নাম ফারুক মিয়া। কি করে জামাই? জামাই এমনি ওই রাজীব আলী পাড়া। বাড়ি কই? বাড়ি হলো রাজনগর। এখন কি বুঝতে পারছেন? এখন তো সঠিক তদন্ত করলে কইতে পারবো, এটা তো কোনো আমি তো কোনো ইনফরমেশনই পাইছি না, তারা বাড়িতেও পাইছি না, তারা আমার কেউ জানাইছে না, তারা গ্রামে কেউ জানাইছে না। তো অশান্তি হতে পারে। আমার কাছে আজকে 2-3 মাস হলো। অশান্তি করে, আর দুই হইছে তারও অসম্মান করছে, দুই যৌতুক নিয়ে। জামাইটা খুব অপমান করছে। জামাই আমার খুব অপমানই করছে, জামাই মানে শৃঙ্খল কথা। কত টাকা চেয়েছে? এমনি আমি, তারা কোনো দাবি আছিল না, তারা 10-এর সামনে পর্যন্ত বিয়া দিয়ে এরকম কইছে, তারপরে তারা আমার সব যৌতুকের লেগে তারা দান করে। টেকা দেওয়ার লেগে, পয়সা দেওয়ার লেগে, বাইক কিনে দেওয়ার লেগে। দেওয়ার লেগে, বাইকটা দিয়ে দেওয়ার লেগে, আমি কইছি না তারা। যৌতুকের ব্যাপারটা সাধারণ বিষয়। A hor nangmani o nukhungni hamjwkni sakrok 95% no khamwi thangbaikha. Aboni bagwi Hangkhor sakham nokni simi Rajnagar Agulini GB sakham nogo refer khlaijakha. Tei khaksa bwkhak eba tei khaksa phaising khe patimungni koktwma saimanwi phai sokphaikha RK Pur Mohila Thanani police rok. Bureau Report, Kokkhorang.